Былыр өбүгэлэрбит тымныыттан харыстанар араас элбэх хаттык таҥастаахтара. Бу умнулла быһыытыйбыт таҥастары билигин сөргүтэр сорук турар. Таатта улууһун киин балыыһатын акушер-гинеколога уран тарбахтаах иистэнньэҥи көрсөн, төрүүр-ууһуур уорганнары харыстыыр хаттык таҥаһы билистэ. Парасковья Татаринова салгыыр. Дьахтар төрүүр-ууһуур уорганнарын тымнытыыта гинекология хайысхатын уопсай ахсааныгар иккис миэстэҕэ турар. Кэрэ аҥар сааһыттан тутулуга суох тымныыттан харыстанан, ичигэстик таҥна сылдьыахтаах диэн акушер-гинеколог Галина Сизых сүбэлиир. Ордук 25-тэриттэн түөрт доннарыгар диэри саастаах дьахталлар уонна саҥа төрөөн тахсыбыт ийэлэр сыыстараллара биллэр. Бу дойду демографическай политикатыгар эмиэ охсууну оҥорор. К сожалению, острые воспалительные заболевания органов малого таза вовремя не леченные приводят к хронизации. А в свою очередь хронизация приводит к бесплодию. При беременности у женщин чаще бывает прерывание беременности на ранних сроках или же преждевременные роды. Роды могут осложняться различными акушерскими состояниями. Также при беременности могут возникать фетоплацентарные нарушения. Бу күннэргэ Галина Анатольевна уран тарбахтаах иистэнньэҥи Марфа Сидорованы кытта көрүстэ. Марфа Афанасьевна кыыһынаан Аленалыын өбүгэлэрбититтэн кэлбит хаттык таҥаспытын дьахтар бааччытын тикпиттэр. Наһаа үчүгэй эбит. Маннык тиктэллэр эбитэ буоллар. Абыраныахтара этэ кыргыттар. Аныгы үйэҕэ буоллаҕына материал эрэ элбэх, онон бу маннык бааччыны киһи таҥастан да тиктиэн сөп, бу маннык уонна маннык түүлээх түүлээхтэн эмиэ тигиэххэ сөп, оҕуруонан да киэргэтиэххэ сөп, уонна бөлтөҕөрдөрүнэн да киэргэтиэххэ сөп. Үһүбэлиэм этэ эдэр кыргыттарга бу маннык тугу муодаҕа киллэрэҥҥит бэйэҕитин харыстанан инники дьылҕабытын ахабыт уһуурун туһугар, киҥҥин туһугар бэйэҕитин харыстанан маннык бааччыны киэргэл да курдук кэтиэххитин сөптөн үбэлиимин. Республикаҕа биллэриллибит Ийэ сылыгар араас куонкурустар, акциялар тэриллэн, маннык бэрт абыраллаах таҥаспытын кэрэ аҥардар аллараанан аргыйар сон иһинэн кэттэхтэринэ, ыалдьыы ахсаана биллэ аччыа этэ диэн быраас уонна иистэнньэҥ биир санааҕа кэллилэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.